min kuɛɛnä kä Jubɛ. News taban bäkɛ kɔn ŋuan kɛ lɔŋ. Thaŋ kiɛn kɛ confuse, thaŋ kiɛn kɛ wukɛ, thaŋ kiɛn kɛ ti kua muc kɔn normalize ti go̱o̱r kɛ wä banɛ kulɛ kɔc. Ɛ gua̱n tɛr kä Jubɛ. Lɛr kɛ jiɛn nɛ ba gua̱n di̱t ba luny. Taban ba luny gua̱n di̱t ni mi tuɔk kɛ yiendɛ. Ɛ ma te thi̱n ma la ka̱m kɛ na piny. Ɛ ma la ka̱m kɛ ni wi̱c nuɔɔrä piny, ka̱m kɛ ni wi̱c dee ni piny. Ɛ gaat ba, ɛ gaat muɔɔrä kun ti kɔn ni ca yiel a wun wä ti ca yiel a ba kä luny. Taban nɔnɔ ɛ game. Ko mi go̱o̱r kɛ luɔny dɛ kɛn, mi go̱o̱r kɛ luɔny ni na garä. Diɛ kɛ luny kɛn. Nɛ caŋ ɛ. Mi go̱o̱r kɛ luɔny diɛn. Diɛ kɛ luny kɛn nɛ caŋ ɛ. Cɛ diɛ bä luny walɛ. Kä ma go̱o̱r luɔ̱ny diɛn aŋ Kiir. Thilɛ ma di̱t ma go̱o̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, thilɛ ma go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ɣä aŋ gaat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn cɛ yiɛn ɛ bɛ kä luny, ɛ go̱o̱r ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ ɛ go̱o̱r. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ ɛ go̱o̱r, ɛ luɔ̱ny diɛn ɛ garä. Cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ ɛ go̱o̱r. Ɛ ma go̱o̱r nɛ, ma go̱o̱r ɛ kɛ njaak mi kɛ nyuur ɛn JC kärɔɔdiɛn. Ɛn ɣöö ba garä ba kä luny. And then dee garä dee kä luny kɛn. Cɛ mɛ go̱o̱r nɛy diaal cɛ South Sudan kɛɛliw cɛ go̱o̱r, go̱o̱r nɛ JCE. Ɛ lap Jiɛŋ Council of Elders, ɛ jɛn ɛ go̱o̱r ɛ kärɔadɛ. Cɛ go̱o̱r kɛ nuɔrɛ diaal. Kä cɛ go̱o̱r kɛ nɛy diaal, go̱o̱r nɛ JCE. Cɛ go̱o̱r kɛ African Union, go̱o̱r nɛ JCE. Thilɛ African Union mi go̱o̱rɛ. Thank you so much. Kä Kigali, Rwanda. Cɛ go̱o̱r kɛ nɛy ti ŋuan. Go̱o̱r ɛnɛ kɛn JCE dee kɛ wä nyuur in ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn kä rɔ̱diɛn lap Jiɛŋ Council of Elders. Tëë tɔ̱ ko̱r kɛ 2013. Kä mi go̱o̱r kɛ wä kɛn ɛ ba ko̱r rɛy nuɔɔrɛ ba kap cuɔ̱ŋ. Bi ɣɔw thi ko̱r rɛy South Sudan. The same thing in JCE bɛ nyuur bi ɣɔw thi ko̱r kä South Sudan. So ko̱r tuɔɔk ni kɛn, thank you kä Uganda. Ɛn ko̱r tuɔɔk ni kɛn, kä biɛ thun ni kɛn. So thilɛ mi go̱o̱r kɔn ko̱r ram naan tuɔɔk duɔɔr, ma cɛ i̱ tuɔɔk duɔɔr. Biɛ lar ɛ jɛn wun ni kɔn ni can thuɔɔk ko̱r. Kä biɛ lar ɛ jɛn mi dan ɛ cɛ tuɔɔk cɛ kac. Ciɛ bi lar kɔn. Ɛn wä banɛ wee yiëëdɛ nɛ ɣɛ ji̱n Kiir lɛl mi, no, kɛ kuecni mi te wi̱i̱dɛ. Ɛ kɛl kä ti kɔn bɛ lat yɛn ni ti kɔn ti la ruacni ɣöö Gat Macar ba luny, Wurial Puɔt Kaŋ ba luny, Duɔp Lam ba luny, garɛ kɔn diaal kɔn ca yiɛn Gatwec Puɔc, Gatwec Lam Puɔc ba luny, Guandit. Ɛn i̱ diaal ruacni ba kä luny, bä ba kä luny. Män dhɔl kɔn ca yiɛn, ŋuan ti diaal kɔn ca yiɛn. Ɛ tëë ji̱ yan kɛ kɛ kui̱ män gat do̱r jɛrɛtɛr, mi la do̱r jɛrɛtɛr cäŋ. Mëë ca pär kɛ yiɛn. Ni diaal wä ba kä luny. Biɛ lar kɛn ja̱a̱ŋ kärɔɔdiɛn kɛ ɣöö tuɔɔk kɛn kɛ yiɛn kä lär kɛ kɛn. Cɛ mi go̱r kɔn cäŋ rual nɛ ɛ luny kɛ, luny kɛ, luny kɛ. Bɛ kɛ luny kɛ ko̱r mi wɛɛ ku yɛ wä ci ko̱r yɛ te thi̱n bɛ kɛ luny. But mi thik ɔ ko̱r cɛ kɛ bi luny mi wä guic a la kämɛ piny bɛ kɔn jiök yɛ nɛnɛ gaatkun bɛ kɛ luny, bɛ kɛ lɛl nɛnɛ gaat muɔɔrɔkun nɛnɛ. Thilɛ mi rɔ lot. Ŋä ruacɛ kɛ ɣöö ŋä nuäär. Cu ŋä naŋ ca ruacɛ ŋä ni muɔyɛ ŋa support, muɔyɛ ŋa support, muɔyɛ ni gaat nuäärä support. Ɛn ɛ gaat nuäärä mɛ ca yiɛn, yian yɛ kä America mɛ, yian yɛ kä Australia. Bɛ support mi tɛkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn ɛ gaat nuäärä mɛ ca yiɛn, ɛ yɛ ŋa wä yiɛn ni ro̱o̱ nhial diɛ Kuoth, jiök Kuoth gaat nuäärä mɔ lonyɛ. So kɛ ɣöö di ma lua̱ŋä ruac kɛ jɛ Kuoth ɛ lua̱ŋä bä wä kam ma diɛn kä ram mɔ. Ɛ dee jiök Kuoth go̱o̱r di ni gaat nuäärä mɔ lonyɛ. Ku ŋa̱c jɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä, ɛ gatdä, ma dhɔl, kä ma ŋuɛt, kä ma nyal ɛ nyaatdä, kä ma gar, kä ma wur ɛ dämaar, kä ma ciɛk ɛ nyimaar, kä ma dɔam ɛ di̱t ɛ maar, kä ma wur mɛ di̱t ɛ gua̱a̱r. So nhɔakä jɛ ɣöö dee raandɛ dee luny. Tuɔɔk jɛ naŋ ya wä dee tuaŋ ma go̱rɛ ba ŋa luny ɛ tɛk kɛ ŋu dɔ̱ŋ go̱rɛ kuɔr thilɛ kuɔr ma go̱rɛ kä thilɛ kurthi ma go̱rɛ kɔn nɛy ti kɔn ci wi̱c yɛn wä kä wä ni dee nhɔakɛ kuɔr ɛ kɛ nhɔakɛ ni mi̱eth ɛ kɛn ba ŋa̱c ni dee tuaŋ dɔ̱ŋ go̱rɛ position dee tuaŋ go̱rɛ dee bɛ luny dee tuaŋ go̱rɛ ni ɣa̱c wä dee tuaŋ go̱rɛ ni ŋu dee tuaŋ go̱rɛ ni bɛ wä kä ŋa̱ dee tuaŋ nɔ cɛn jɛn go̱rɛ ni gaa nuɔrɛ bikɛ la free ni that's it. A jɛ nani bä kɔl ar yɛ kuni yɛ ŋuan la wä lɔ ruac ruac wä la mal mi di lɔŋ kɛ Libya, mal di lɔŋ ŋuan kɛ Libya, mal mi di lɔŋ. Ni dɔŋ mɛ cɛ wä mɛ cɛ luɔc kɛ ŋun cɛ wä gueth mɛ ni den tɔk nɔ cɛn jɛn. Ŋänɛ ŋänɛ ŋä nuɔr. Nhɔaŋä ni gaa nuɔrä kä nhɔaŋä ni ɣɔw nuɔrä bikɛ cuɔ̱ŋ la buŋ kɛ ni ti naath. A jɛ ni kun ni wi̱i̱du nɔ from today mani for bɛ la ni ji̱n ciaŋ bɛ ŋuan bɛ wä wi̱i̱du. Ko duɔr mi ca la ni ciaŋ. Duɔ lat jɛ yɛrɛ Bible mi go̱o̱r biɛ la na ba liŋ na lat kä ciɛ kä Bible bɛ ku liŋ ram ram mi nan in min ko̱o̱n ɣöö thäc jɛ tɔ̱ŋ tɛm mi läti. Bɛ ŋɔaŋ bɛ ram kɔn kac mi nan kuɔn den ŋa tɛm mi läti ŋa tɛm mi läti bɛ ŋɔaŋ bɛ ba lat jɛ na wun nɛ mi luɔr kɛ ŋa jɛ nɛ bɛ wä lɔcdɛ dɔ̱ŋ kä nɛ wä lɔcdɛ bɛ ŋɔaŋ bɛ wä lɔcdɛ. Ɛ kɛl nɔnɔ. Lo̱cdiɛn ɛ garä tɛkɛ kɛn ja̱a̱ŋ biɛ lar kɛn. Kɛn ɛ kä kupedan mi ka̱n ɛ ko̱r tɛɛr ca garä yakɛ bi luny. Ɛ my philosophy mi ŋa̱c cɛ ŋän. Ɛ mi ŋa̱c yɛ ŋän dɛŋ. Ɛ my opinion ɛ mi ŋuɔ yɛ ŋän. Ɛ ŋän ɛ garä mi ka̱n ɛ ko̱r tɛɛr ɛ gɔaa rɛy nuɔrä. Cɛ bi lat ni rɛy dhɔaar mɛn ɛ kärɔ̱ rɛy nuɔrä. Kɔn gaa nuɔrä mi ka̱n ɛ ko̱r tɛɛr ɛ gɔaa kɛ jiɛn ja̱ŋ bɛ cop ni puɔ̱nydɛ bɛ bɛy di jiɛn ja̱ŋ. Ɛ cɛr mi ca bɛy di jiɛn ji̱ bar kɛ dhɛl ca rɔ wuc. Bä ka̱n ɛ nyɔk kɛ lel ɛ ɣöö nɛnɛ banɛ bɛy dɛ jiɛ kɔn nuɔɔrä bä banɛ ram mɔ nuɔɔr mi te nhiamdan. Banɛ go̱r ba nyuɔth jɛ ɣöö ti kui̱ mi ti kui̱ mi. Banɛ nyieeny kɛ banɛ kɛ juic mänɛ ja̱a̱ndiɛn kɛɛl. Mä ka̱n ɛ jɛ lɛl nɔnɔ. Ŋuɔ̱dɛ ɛn garä cakɛ bi lony lar ɛ ŋän dɛŋ nɔ. Ba kɔn a tɔɔr kɔn ɛ bakɛ lony. Ɛ ci African Union ben. Mä ca ku ci duɔl leek yɛ ci ŋa̱n ɛ ben. Yɛ ci ŋa̱n ɛ ben. Mi mobilization nan cɛ gɔaa wä gar ɛ wä ni kɔn ko̱r. Ba ya nɛy ti kɛn ɛ ben bikɛ riŋ ba Africa ni cɔal ɛ kɛn gar nɛy ti go̱r kɛ ben gar yɛn bia kamɛ kɛ piny. Bia jiök kɛ nɛnɛ nɛy ti bakɛ lony kɛ wä kä wä na kɛ wä mɔ na yiɛn. Ɛ kɛl nɔ kä ti kɔ lar kɔ diɛn kä Jubɛ. Mi lar kɛ kɔn. Rɛwdɛ min dɛ diɛn. Ɛ wä nɛnɛ ɣä ma kuɛ luɛth. Ca woi wänä la woi rɔ wänä bɛ wä wänä bɛ rɔ woi wänä kɛ kuɔth nɔnɔ guam tɛr yɛ. Ɛn ɔ kuanyɛ rɔ kuɔr pa than a wä la lo̱k jɛ wä cɛ wä parliamentarian ba kui̱ lɛ cɛ lo̱k yɛ wä parliamentarian. Nɔ jɛ ko̱r tɛr wä nyunä kɛ. Ko̱ ma kuɛ luɛth ma ram ma ko̱r mɛ cɛ tɛ tɛ ko̱r mɛ cɛ tɛr jɛn. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Ɛ ko̱r ɛmɛ mi cɛ tɛr jɛn from 2013 ɛ wä ba nuɔrɛ ba kɛ nä door to door. Ɛ ko̱r ɛmɛ kuɛ luɛth kɛn ɛ Kuɔl Manyaŋ ɛ ko̱r ganɛ buɔr. Cɛ bɛ lar ɛn Kiir kä Matar. Mëë dan ɛ bɛɛkɛ kä mal Khartoum. Cɛ jam buɔr kulɛ bɛ mu cɛ kɛ lo one day bɛ go̱r bɛ bia bɛ liŋ yɛn nuɔrɛ ko yɛn nuɔrɛ la nɔa ni wä da palɛ duɔr wee. La palɛ mi jiɛ mi tuɔ bia par wee bia käm ni mɛ tuɔ ŋualɛ mɛ. Bia thar kä duɔr bia päl. Bia bä käp ni mɛ tuɔɔk ŋualɛ mɛ. Kua wur yalä Kiir cɛ lɔcɛ yɛ bɛ lat. Cɛ wee yɛn jam buɔrɛ ti. Mɛ kuɛlɛ bä kuɔn ni wä walɛ mɛ. A yɛn ni ti a kɛɛl kɛ a i̱ wä kɔ cɛ nɛ ti ŋuan kä yɛn jam buɔrɛ cɛ Jɔŋ Riak cɛ cɔl Jɔŋ Riak ji̱ni. Jɔŋ Riak was chief of staff. Mëë kuɛrɛ wee Jɔŋ Riak, Jɔŋ Riak berɛ, Jɔŋ Riak ben cɛ Jɔŋ Riak, Jɔŋ Riak. Mɛ cɛ lɛ bä nɛn wä yɛn jam buɔr, yɛn kɔn tiak a i̱ wä. Te pany cɛ wä, cɛ kɛ wä jiɛn jam buɔr diaal, te kɛ a i̱ wä. Carä Mariam Macar. Te kɛ a i̱ wä. Mɛ cɛ lɛ bä wä yɛn jam buɔr, carä wä riɛr kɛ a i̱ wä. Kä ko̱r ɛmɛ ko̱run yɛn jam buɔr. Ɛ ko̱r ɛmɛ ca tokɛ. Ɛ ko̱run yɛn jam buɔr. Mɛ kui̱ yɛl ɛmɔ jakɔ bia wä kä a i̱ wä bia wä kä nuɔ̱ɔ̱rä mɔ ŋu ko̱r ya tok yɛn. Amäni mɛ te da̱a̱r yɛ kɛ Central Equatoria kɛ ɣɔkɛ, kɛ ɣɔkun yɛn jam buɔr. Ɛŋu mɔ yɛn a kɛ riɛk kä bia wä kui̱ miɔ. Ɔ yɛn buɔr ci run jɔ, cɛ lar nɔŋ Kiir. Cɛ lar wur yal Jɔŋ Riak. Ɛn wä Jɔŋ Riak ci run jɔ yɛn gat rɔ buɔr wä yɛn go̱r rɔ bianä. Kuël ɛ kui̱ in Kiir. Ɛn wä nɛy tëë kɔn ɛ gak ɛ kɛ te kuël ɛ nyi̱i̱ŋ kɛ yal nuɔ̱ɔ̱rä ti. Ɛ kɛ nɛy ti kɔn ɛ kap kɛ jɛ thi̱n. Ɛ kɛ nɛy ti kɔn ɛ kap kɛ kumɛdɛ. Ɛ kɛ nɛy ti kɔn ɛ nyi̱i̱ŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kärɔɔdiɛn. Cɛ jɛ kulɛ ŋäc. Ɛn Kiir kui̱ yɛ ma cäŋ ɛ walɛ mɛ. Ɛ mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kɛ Bentiu. Kui̱ jɛ ma cäŋ ɛ walɛ mɛ ɣöö kumɛdɛ ɛ käp ɛ wur in cɔal ɛ Tur Kɛw Gatluak. Käp ɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok. Käp ɛ Duɔth Guer. Kumɛdɛ käp ɛ wur in cɔal ɛ garɛ mɛ ɛ Ŋuɛn Many Tuil. Ɛ ɣöö kumɛdɛ ji̱ amni ti kɔn lar kɛ amni ti kɔn lar kɛ ŋɔa. Ɛn ɣöö kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kui̱ jɛ ɛn Kiir cɛ ŋäc. Ŋot ɛmɛ tetɛ pɛny kɛn ni ŋa̱c ɣöö kumɛdɛ mi nan gaŋ a nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛn ni car kɛ ka car wi̱c ji̱n kɛn ja̱ŋ Bar Kadhɛl kɛn ja̱ŋ Warap. Ɛn ɣöö kumɛdɛ mäni min tɛ cuŋä kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Tɛ cuŋä nuɔ̱ɔ̱rä kɔn ti kui̱ mi. Mä thilɛ amni mi naan tekɛ duɔ̱ɔ̱p guer security mi la ŋäc ɣöö a i̱ ɣöö ca ŋu camɛ walɛk mëë kɔ la̱r jɛ a i̱ ɣöö cieŋ da̱ŋ ɣöö yɛn jɛ a i̱ ɣöö ti̱i̱ŋ bä kulɛ ben thi̱n. Yɛn jɛ a i̱ ɣöö ti̱i̱ŋ. Ɛ riɛk mɛ nɛn mɛ tɛɛkɛ yɛ. Ko̱r rɛydun wee cia clean rɛydun te rɛydi jiɛ. Ti naŋ kɛ malumatkun kuakɛ lɛ no̱ŋ kumɛ Kiir. Taban Deng Gai tɛkɛ na rɛydun. Cɛ lar yɛ gɔaa Taban Deng Gai tɛkɛ na rɛydun. Wur in cɔal ɛ gar mi jiɛn cɛ na ba̱ny piny cɛ amni ni cɛ kɛ ba̱ny rɛydun ɛn Taban Deng Gai. Tɛ ni lar kɛ ŋa̱c kɛ ɣöö Bentiu cɛ ni ɛn ni walɛ cɛ cam ŋuɔk ɛ Bentiu Taban Deng Gai ŋäc ɛ wä mär ɛ nuäär mi dee diɛn ŋäc ɛ jɛ wä nɛnɛ. Mär ɛ ji̱ käny tɛ ni riɛ kueŋ rɛydan ɛn Taban Deng Gai. Mëë ci Turkia wä Gatluak tɛkɛ ni ti rɛydan bä ti ni rɛy Bentiu ti rɛydan ti tɔ ni Turkia wä Gatluak ŋa̱ckɛ wa IO tɛ wä ni ko̱ muaŋ ni kɔn diaal kɔn thokdan ni kɛl. Ni ŋa̱ckɛ jɛ IO ŋu mɛ lät kua̱r IO kɛ ŋa̱nä kä ŋa mɛ dee kɔ ɛ ŋa mɛ cɛ dääm mɛ thi yio̱w mɛ dee moc kɛ yio̱w ɛ ŋa mɛ ci gaat kɛ cuuc ɛ ŋa mɛ te ciek kɛ juey. Ŋäc kɛ diaal ɔ jɛn ja̱ŋ la no̱ŋ kɛ jɛ kɛ ruŋ waŋ. Ɛ jɛn Kiir no̱o̱ŋ ba jiɔn ɛ ŋa mɛ yɛ däm yan ɛ lupɛ yan ɛ mɛ yot ɛ pa̱ny da jiɛn kɛ kɔn. Ŋa mɛ mɛ ca lɛn te pa̱ny da jiɛn da ben ɛ kɔn. Ŋa mɛ tɛk a i̱ ɣöö te pa̱ny kɛ cuet. Ŋa mɛ dee lɛl nɛnɛ. Ŋa mɛ cuc gar kɛ Uganda. Ŋa mɛ cuc gar kɛ Kenya nɛ mɛ yan ɛ mɛ yot ɛ dee kɛ ben kɛ kɔn. Bɛ na wä kɔ bi na jiɛn. Bɛ na wä kɔ bi na jiɛn. A i̱ ɣöö bum nɛ ŋa, bum nɛ ŋa, mɛ yan ɛ ŋa, mɛ yan ɛ to̱l. A i̱ ɣöö da to̱l. Ŋäcɛ kɛ. Lakin ɛ wuni cɔal i̱ ko̱o̱r wee a tɛkɛ na. Ɛ ri ka i̱ ko̱k tɛ na nɛ rɛy lɔkä. Ɛ wä lɔ walɛ mɛ but kɛ wäni te ŋa wäni a i̱ ɣöö tɛ wäni wayami tɛ wäni. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛn. Mëë gäykɛ kɛ rɔaadɛ jɛ nɛn. Mëë gäykɛ kɛ rɔaadɛ kä gäykɛ ma tɛt ɛ pa̱ny jɛ nɛn. Kä bɛ nyɔk kɛ la̱t. Kä bɛ kä gäy ma cäŋ a bi, ma cäŋ a banɛ wi̱c muɔ̱n pälɛ bɛ kä gäy. Ko ca bi ŋal jiɛk kɛn. Ɛn ɣöö wayami mɛmɛ. Ɛ ŋa? Ɛ jɛ rin gäykɛ. Min gäy ja̱a̱ŋ gäy wi̱c ja̱a̱n mɛ tɛmɛ ɛ jɛ kɛ wi̱c ja̱a̱n. Wayami ɛ ŋa? Ɛ jɛ rin ca jɛ kɛ kɛn. Ɛ ɣöö kua̱r ca ɣɔn gɔɔ ba da. Ba nɛy di juɔc yɛn tiakɛ wayami dun. Bi ram la jɛ ŋän kuɔr wayami. Bi ram la jɛ ŋän kuɔr wayami. Bi ram la jɛ ŋän wänä kɛn. But ŋot ɛ ko̱r tɛn thi̱n kä ŋot ɛ ruac tɛn thi̱n kä ŋot ɛ gak tɛn kä kuɔr ɛ ŋa. Ɛ jɛn ɛ gäy wi̱c yɛn. Kä jɛn ca bi lo̱ŋ ɛ ko̱o̱k kɛn ko̱o̱ŋ kuɔr wayami ca bi lo̱ŋ ko̱o̱k kɛn. Kä mobilization wayami ca bi lo̱ŋ ɛ kɛn. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö nɛy ti kɔn i̱ cɔal i̱ wayami gaŋ kɛ rɔ̱diɛn gaŋ kɛ secret nɛkiɛn. Gaŋ kɛ wayami pa̱ny mɛ wayami diɛl mɛ nhɔk ni nuɔ̱ɔ̱rä wayami mɛ nhɔk ni nuɔ̱ɔ̱rä mɛ nhɔk mɛ dɔŋ lɔcɛ. Kɛ ciek mɛ mɛ nya wayami mɛ dɔŋ lɔcɛ ŋän nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ca thuɔ̱k ca jɛ lär jaŋ kɛn. Män wayami ti thuɔ̱k. Nyɛ wayami ti thuɔ̱k ti ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ni kɛn nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ca thuɔ̱k ca lät kɛn ca lär jaŋ. Jaŋ bɛ go̱o̱r bɛ go̱o̱r bɛ go̱o̱r bɛ go̱o̱r bɛ nuɔ̱ɔ̱rä jaŋ. Bakɛ jaŋ ma nuɔ̱ɔ̱rä ɛ rɔ wiak go̱o̱rä ɣöö a i̱ ɣöö kuɛ kua mobilization mɛ lɛlɛ. Wayami tɛ wäni ca ɣɔn diaal. Yio̱o̱kiɛn jakɛ di kuarä thɔpuɔtdɛ di mi̱thkɛ di jälkɛ di ca luäŋ. Ku wayami cɛ tactic. Inan ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ bɛ nyin kɛ bɛ gaŋ cɛ luäŋ kɛ länä. Cu wa i̱ ɣöö cɛ nyin kɛ lɛp. Ca wä tɔɔkɛ freedom tɔɔkɛ ɣöö ca wä bi ɣɔ̱ tekɛ peace South Sudan ɛ gɔaa lanɛ nyin kɔn raar kuëëth ni kärɔ̱dan. Ɛ kɔa lanɛ ŋu lanɛ jɛ kɔn ɛ guäth mɛnɛ lanɛ jɛ nɛnɛ nɛnɛ. Ɛ tɔ̱w nɛ nyin kɔn duɔl kɛn ji̱ a i̱ ɣöö dä pa̱ny ba naŋ in täri. But ji̱ wayami kɛ duɔl. Ŋa̱ckɛ rɔ̱ kɛ ŋa̱a̱n ti duɔl. Ji̱ wayami mi kɛ nyuur cäŋ nyuur kɛ talpon. Ŋa̱ckɛ rɔ̱diɛn kɛ ŋa̱a̱n ti ruac. Ŋa̱ckɛ rɔ̱diɛn kɛ ŋa̱a̱n ti ruac kä ba ŋuɔ lɛl kä ba wä kueŋ wäni kä ba yiath wäni in duɔ̱ɔ̱r. Kä ba rɔ tɔ̱ wäni kä bikɛ wä biɛt wäni. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛn wayami ŋa̱ckɛ latdɛ kɛn. Amäni män ti kɔn in tɔ̱ kua wayami support ruackɛ ŋa̱ckɛ rɔ̱diɛn kɛ nyin wäri ko̱ko̱ kɛ nyin wäri diɛl kɛ mäni diɛl. Ŋa̱ckɛ rɔ̱diɛn kɛ nyin wäri a ti ca thikri nuɔ̱ɔ̱rä ca bi kɔn raar. Cu rɔ lɛ mɛ kɛɛli wä te wä ka̱a̱c te wä ɣa̱c wä te wä ŋu bia ŋɔa bia pär kɔn lɔ rɔ ruŋ in mɔl bia bun in ca nyin kun a naŋ raar kä naŋ kɛn i̱ yɛ raar. Mi kuay wä lɛ wä jiök gaar in nyin kun kɛ di̱n tekɛ raar bia ɣa̱c wa kä ji̱n in ŋu nyuuth kɛ mɔ kä te ni kɛ raar kä jiök rɛy yɛ gaar ti naŋ kɛ rɛc mi nia dɛm ti dhɔr dɛm nia bɛl ti naŋ kɛ rɛc cia nhɔk. Bia wä ci raan nyin kun la raar. Wun rɛy dun tekɛ lɔat. Ɛ gɔw kɛ nɛy gɔw nɛy ɛ gar gua̱l len raamɛ nɛnɛ gar waydä ɛ gar guul len ca ja. Cieŋ dä pa̱ny ma tak ɛ gar ma len kɛ tak gar waydä mɛ ya ja kumɛ jɛ kä wär kä dɛn tɔŋ ŋa̱cɛ jɛ. Dee jɛ math ɛ ma teni kɛ ta̱a̱dä ma bä tɛ ta̱a̱dä nyuuru kɛ nyuuru. Bä nyuuru kɛ nyuurä. Nɛ ta̱a̱dä kä yu tɛn i̱ di moc wudut. Nɛn tanɛ kɛ US tɛn i̱ ti ŋa̱c tɔ̱ li ji̱ kumɛ pa̱ny ŋa̱c kɛ. Kɛ ji̱ pa̱a̱n gak ŋa̱c kɛ kua kumɛ support kɛn kɛ piny ŋa̱c kɛ cäkɛ moc wudut. Cäkɛ moc wudut. Kɛn ji̱ ciënda pa̱ny maarä ni kɛ raan ɛn raandä ɛn ram ŋa̱c kɛ lakin kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɛn nɛy ti ruacɛ kɛ mänä thikri dɛ cɛ moc wudut. Why? Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö bɛ nyin kä bɛ kɛ ji̱ naŋ raar. Bɛ nɛn ŋä kɛ social media but mɔŋda nɛ kɔn jɛ la la bɛ rɔ la la rɔ ni nyin cieŋ. Mëë bu thieŋä kɛ wä wala kumä di bɛ ja̱a̱k ɛ jɛ kumä wärɛ ɛn ɛ ta̱a̱dɛ mɔ nɛɛni mɔ cɛ thuɔ. Mëë ŋä jiök wärɛ ɛn dhɔr wɛri bɛ ja̱a̱k wärɛ nɛn dhɔr jɛ nɛɛni mɔ. So cɛ i̱ go̱r ɣöö bɛ jiön nɛ wa ɛ ɣaam mëë tɛ wärɛ mɛnɛ kä ba mɛnɛ lɛl, no, no, no. Biɛtdɛ, biɛtdɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö nɛ bee jɛ mɛ bɛ bɛ go̱n duɔ̱ɔ̱r kä ŋä maar kɔ puc. Ci ben jɛn ciɛn kɛ jal, ci ben jɛn kɛ gaat kɛ jal, ci ben jɛn kɛ ŋa jal, ci rom ni kɔn wi̱caarɛ kɛ jal, ci muɔ̱ŋ ni kɔn wee ciay kɛ jal, ci muɔ̱ŋ ni kɔn kä thuk kɛ jal, ci rom ni kɔn kɔn jɛ wi̱caarɛ, ci ŋu ŋa̱c jɛ ɣöö tɛmɛ go̱rɛ. Ko ba jak kɛn ji̱ kɛn gar paŋa tɔɔt tekɛ Jubɛ wä thiee ni kɛ dɛn tɔaŋ wä thiee dɛn tɔaŋ ni ŋa̱c jɛ. Mäni ji̱n bi di lat nɔnɔ mäni ji̱n di lat wun nɛ a nɛy ti kɔn maar kɛ ji̱ kä ji̱ käny tɔ. Ram mɔ ran kumɛ. Ram mɔ maar kɛ ji̱ rɛy lɔk mɔ ram mɔ ran kumɛ kɛ cɛ ran kumɛ kä tɛ ran ma tɛ kumɛ ruac kɛ. Ko ŋäc na rɔɔdiɛn. Ŋäc na rɔɔdan. Ɛn ramɛ kä Bintiɛw ramɛ marɛ tɛ ram ŋuɛn mɔny tuil jälɛ kɛɛl kɛ ŋuɛn ci bum ni ɣöö bɛ la dhol ci bum ni bɛ la dhol bulä. Ni dhol dɔ̱a̱r derɛ bi nyuur ji̱ kɛɛl kɛ dhol ler dee nyuur ji̱ kɛɛl kɛ dhol ji̱ kɛny gat kɛ dee nyuur ji̱ kɛɛl kɛ dhol nyuɔŋ dee nyuur ji̱ kɛɛl kɛ dhol ɣaanɛ dee nyuur ji̱ kɛɛl nyuur ji̱ kɛɛl go̱o̱r ni information. Kä di ŋa̱c ni wä ma̱a̱rä yɛn ran a i̱ wä pek wala a i̱ wä mɛ bɛ win wala a i̱ wä mɛ bɛ juɔ̱ny kumɛ wala Riek Machar ba lony wala gar wee ŋa̱c cɛ mɛ lɛl kä bɛ go̱r ni malumɛ kä ji̱. Cu guic ni wä bɛ la dhol Pangak bɛ la dhol Pangak bɛ kul bɛ ni ji̱ bɛ i̱ bɛ jiök ɛn wala i̱ ŋän a maar na kɔn ji̱ kɛ wä ruac jɛ no. Ŋän guɛyä kɛn diaal ɛn a ram mɛ ci ben kä ŋäc ɛ ŋäran ni kɛ kä nuɔr ŋa̱c jɛ go̱r malumɛ kɛ juɔr ŋa̱c jɛ ram mɛ go̱r ni malumɛ. Cɛ kɛ yɛn ji̱ a i̱ ɣöö lieny rɔɔdun go̱o̱rɛ rɔ na ma̱a̱th piɛtdɛ cuɔrɛ pɛl. Kä cuɔrɛ jɛ ɣööp thi̱n go̱o̱rɛ jɛ na ma̱a̱th bia nɛy ti kɔn in kuayɛ ɣa̱a̱mɛ kɛn biakä jɛ. A i̱ ɣöö derɛ win but intelligently. Ko kɛn nyieny kɛ ji̱ intelligent ko malumat kumɛ ca ŋa̱c ca i̱ tho̱ŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ la malumat. Min tho̱ŋ na wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ malumat. Ca na tho̱ŋ ko̱r. Ko̱r di nyieny kɛ raan for long. But ba i̱ tho̱ŋ kɛ malumat kɛ ŋa̱c kɛ ti lät ŋa̱c kɛ ma guam ba nyin ku thi̱n. Guɛlɛ jɛ mëë ca gäyɛ ko̱r rɛy lɔkä. Cuɛ wä cuɛ rik ni rul buny yɛ buny jɔ ji̱n a ci a i̱ wä cie moc kɛ mäc. Mäc yɛ ti ɛ ti yieth kɛ a i̱ wä ŋä ti a käm nɛ ca käm nɛ kööbä ti kɛ mäc ku. Kä riɛn ɛn. Kä riɛn mëë bɛy kɛ jɛ mëë kärɛ jiɛ gua̱a̱ bä mäc thi̱n. Kärɛ gua̱a̱ ca mäc nuɔ̱n thi̱n a i̱ wä kärɛ ŋa̱c. Gua̱a̱ nan in bä nyin a i̱ ɣöö thi̱n kärɛ ŋa̱c. Ca mam nɛ jɛ kɛ ko̱r kɛ ɣöö ka̱p kɛ kɛ jɛ bä. Ca mam nɛ jɛ ko̱r ca ŋɔaadɛ la käp kɛ jɛ. Cɛ tëëdi kɛ jɛ kärɛ wee Jubɛ. Kärɛ barɛ ki̱i̱r kärɛ ki rul buny ni bä ruac ni kɛ a bia bi bɛ wä jiɔn ɛn duɔ̱ɔ̱r mɛy ti bä nikä. Kɛ ɣöö kui̱ ɛ gua̱a̱m bä ŋɔaathin thi̱n. Ɛ walɛ mɛ ja̱ŋ mɛ yɛ but mɛ cɛ mi gua̱a̱m bä nyin nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n mɛ cɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Mɛ cɛ kui̱ ɛ ɣöö ŋa deet ɛmɛ walɛ mɛ ɛ tɛɛkɛ mɛ lɛ rɛɛ cɛ kui̱ ja̱ŋ ja̱ŋ cɛ ni̱n. La cam ɛ ji̱ jɛ ji̱ jɛ mɛ bɛ cam bɛ ji̱ jɛ kä a yio̱o̱ nuɔ̱ɔ̱r jɛ jɛ ni kä nɛnɛ a yio̱o̱ malum mɛ ji̱ jɛ ni kä nuɔ̱ɔ̱rä a lo̱o̱ ŋa̱c kɛ jɛ ni kä nuɔ̱ɔ̱rä ɣöö ŋä lɛ̈ɛ̈l mɛ ni bɛ ji̱ jɛ bɛ cam. Cia kulɛ ŋäc. Bɛ la nɛn jɛ te di pa̱ny mi ca ŋä jiɛ kɛn di pa̱ny kɛn ja̱ŋ ya jiɛ kɛn kɛn jum na ya jiɛ kɛn ni kɛ ya jiɛ kɛn. Dee mi yaŋ nɛn dee cɛ la liac kɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö lo̱k kɛ jɛ kɛ lo̱o̱m jiɛ wä la jiɛ kɛ jɛ walɛ mɛ kumɛ cɛ ŋu lɛl kä ci ŋa mɛ lɛl nɛ kä kumɛ gäyɛ kɛ ca mɛ jiɛ jiɛn gäyɛ kɛ kɛ kui̱ ɣöö di kɛ cɛ rɔ pal piny. Kɛ cɛ rɔ pal piny duun akɔnɔ kɛ ɛ tɛr malumat. Duun akɔnɔ kɛ thoŋ kɛ malumat. Thoŋ kɛ malumat kiɛ ŋa̱c kɛ walɛ mɛ. Nɛ ɣöö ŋa wɛɛkɛ wɛɛ mɛ la̱t ŋa̱c jɛ nɛ ɣöö ma kuec te di pa̱ny wɛɛkɛ kä parliament ku te ti wɛɛ nyuɔn kɛ kä parliament kä ma kuec a kuäär South Sudan ni jɛ ram mi nan ku South Sudan nyuɔn kä nduɔth guer puɔ̱nydɛ a jɛ ram nan advisor duŋ security kä kɛɛliw mi kun a advice cɛ Tut Kɛw. Ɣöö Tut Kɛw nyuur jɛ lɔ no̱o̱ŋ jɛ lam example a ram mi nan ku ŋɔal ran ɛn ɣöö a duɔth guer wayɛ jiɛni kɛ wayɛ ŋa̱c idi. Gäi wi̱c jäŋä. Ɛn ɣöö nɛn Tut Kɛw na nyuɔr ni ɛ lɔrä mi go̱o̱r ni ɣöö bɛ Tut Kɛw luäŋ na ko̱o̱k. Luäŋ na ko̱o̱k tëëdɛ puɔlɛ luäŋ na mɔ yio̱w. Dee yi kɔk yio̱w cɛ mi a bɛ rɔn bul a luäŋ ko̱o̱k kɛn. Kuɛɛl ɛ guil mi a ŋa̱c kɛn ɣöö nɛn ɛ malumat ɛ bɛy kɛ. Ɛ ɣöö bɛ rɔn bul a tɛkɛ malumat mi dan ɣöö ci mi tuɔɔn nɛ ci mi tuɔɔn nɛ ya mi lɛl ni ja̱ŋ bia mi lɛl mi a ŋa̱c bɛ rɔn bul tɛkɛ malumat buɔ̱m buɔ̱m. Kɛ ɣöö te diɛn wä ka̱m gaat nyɛ kiɛɛr. La jiɛc ni ciɛ wur mi cɔal ɛ ruɛy bɛ kulɛ wä kä bɛ rɔn kä Austin. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn wärä jɛ wi̱i̱du liɛŋɛ jɛ lar yɛ mɛ. Cuɔrɛ guic ni wä secret lat ni yɛ mä thuɔk. La jɛ yɛn ciek wur mi cɔal a ruɛy nyɛ kiɛɛr kä mi cɔal a diɛlɛ kä diɛlɛ dhɔr ɛn mɛmɛ te dupɛ. Bɛ kulɛ wä wɛ Austin kɛ wä dhɔr yɛn tɛ dhɔr tɛ dup. Ni te Mɛrkɛ mɛ ŋa̱c jɛ kɛn dhɔr tɛ dup mi ci ben mi keny piny kä highway kä I-35 kä I diɛlɛ I-35 mi keny piny. Ɛn ɛ kulɛ wä dup inan wi̱i̱ Austin. Diɛ jiɛ tɛn ɛn dup pal ni ɛ ruëë kɔ la wa̱a̱ jiɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ. Ko Mbɔrɔ la ta̱a̱ ɛn dhɔr inan cä kɔn te thi̱n. La jiɛ yɛ bɛ ben kä kɔ bɛ kɔ bä jiɛ dukan ɛ wur mɛ cɔal ɛ Gatdiaŋ. Bɛ kɔ bä jiɛ thi̱n dukan. Bɛ ben bɛ Bärɔn col bɛ wä rɛy thuɔr biɛl kɛnɛ Bärɔn. Bi Bärɔn ɛ ben ki̱n ni jɛn. Bärɔn bɛ wä muɔ̱n ti kɔn i̱ ca ŋun ɛ gaat nyɛ kiɛ ti ca kam jɛ. Bɛ nyin kɛ wä käp. Cu Taban tet nyɔn kɛ mathin. Mëë ca guic ci Taban tet ci tet dak bä kä Taban ko Taban cɛ muc ɛ gɔaa. Taban lo̱o̱ muc ɛ gɔaa, Taban muc yɛn ɛ, muc yɛn ɛ, muc yɛn ɛ, cɛ muc ɛ gɔaa. Taban nhɔk yio̱w cɛ la muc ɛ gɔaa. Cuɔ guic bä manɛ lo̱l bä cɛ muc ɛ gɔaa, gaat nyɛ kiɛɛr bum ti yɛ tɔ nhɔakɛ ni rɔ̱diɛn gaat nyɛ kiɛɛr. Nhɔakɛ rɔ̱diɛn cikɛ muc ɛ gɔaa. Cuɔ tut kɛ wä nööŋ ram mi kun a la mi la jäni ji̱ kä thousand ni. Mëë ya bä rɔɔd ya bok ɛ thousand ni yuɔrɔ ko̱ thurbil nan yɔal diɛr yuɔrɔ ko̱ thurbil. Ram mi lɛ dee ticket jiɛni kä. Wɛ gan kɛn ciak nɛ kɔn a diaal pɛny thal nɛ ticket mi wɛ ran wɛ dhɛ diɛn. Lakin kui̱ wä mi aŋa yɛ nɛnɛ jɛn in jɛ ran malumat. Ya kä Arbeli, thank you so much. Thank you, Wucan. Thank you. Kä Arbeli, ya, Arbeli. Arbeli nɛ kɛ nu piny, thank you so much. Nɛ kɛ nu piny ka iwɛ, thank you so much. Ɛn wee mɛ bɛ jiɛn ba yio̱w ba kɛ noŋ Bärɔn, cuɔ Bärɔn cuɔ luɔ̱ŋ kɛ to̱l. Mɛ a ɣɔn ɛ kɛn i̱ gua̱n kɛ dɛn tuakä ba dɛn tuakä ba go̱o̱rä ba ŋulɛl. La dɔal dä kɛ mɛ a ŋä jiɔ ran bi mo yio̱w la jiɔ ni ja wärä la ta lɛdä. Ladä ŋä ni dämɛ ruac mɛ dhɔl lɛ ladä. Cu diɛɛr ŋä ladä. So yio̱w South Sudan kɛ yio̱w kä ca dee kɔk kɛ kɛ yio̱w kä. But cɛ wä nɛnɛ bi kam malum mi ŋo̱o̱ri bi kulɛ muc kɛ duɔ̱ɔ̱r ni kula jiök ji̱ ba yɛ muc kɛ duɔ̱ɔ̱r bi mɛ wä lɛl bi wä ruac ni jiɛk bi nuɔ̱ɔ̱rä kueth bi wä gar mɛ yi̱ mɛ carä kueth bi na kueth mi nɛn cä kueth ni gar mɛ carɛ wä duŋ yio̱w ni ca dee kueth cä bi ka jɛ gar mɛ car dee ka jɛ lap kɛn dɛŋ. Cä dee ka jɛ ko ca ŋä jiök kueth ni gar mɛ car. Cä dee ka jɛ ko ca ŋä jiök kueth ni puɔt kaŋ. Cä dee ka jɛ ko ca ŋä jiök kueth ni ɛ kueth ni dirɛ ɛ kueth ni ŋa̱k. No bä gak ɛ jɛ ral ap kɔn ɛ jɛ ko ŋä ni ŋä ran ŋa̱c ɛ mi jiɛ cɛ lar kɛ mɛ yɛn lät kä duɔt bä wä ŋa̱c a gak. But cä dee wä gak ɛ ran ko ca ŋä muc kɛ yio̱w ɛ bä jiɛn ɛ bä gar mɛ car ɛ pɔl ɛ kueth ni bä ŋa̱ wä kueth bä ŋa̱ wä kueth ka iwä ba iwä bɛ lar jɔr kɔ muc ŋä yio̱w cia dee mɛr jiäŋ. Mɛ kɔk ni ram mi jiɛ cia ŋä dee mɛr jiäk ɛ yio̱w ba ŋa̱ kueth no ko la jiök ɛ ji̱ mi go̱r ba i̱ muc kɛ duɔt wä rɛ kä ji̱n di lɔŋ wec di riɛk gɛr di ruac ni di ruac di ruac ni di ruac ni bɛ jɛ ji̱n ruac ɛmɔ bɛ kä Jubɛ ɛ ci ŋä ran Jubɛ ko mɛt bɛ ŋä ran mɛ ci ŋä ran Jubɛ kɔn go̱r wä di mɛ lar di mɛ lar wä rɛ riɛk mɛ ca na wä rɛ ram mi jiɛ mɛ nä na wä rɛ wä rɛ alɛ gar wec duel ram mi jiɛ wä rɛ wä rɛ mɛ cua lɛ gar mɛ wä rɛ cua lɛ. Mɛ tekɛ a i̱ wä bä mɛ tekɛ a i̱ wä dɛ mi nan tekɛ jɛ. Mɛ gaŋ ŋä cɛ ŋi̱dan. Mɛ pärɔ gaŋ ŋä lɔrɔ. Ɛ jɛ na ram mi jiɛ duer duer tur duer tur ram mi jiɛ duer tur cɛ ram mi ŋä yidarɛ duer tur ram mi thilɛ mi ŋä yɛ duer tur nan ram mi jiɛ no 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 duer tur thil mi gak kɔn jɛ thil kɔ personal mi dee gak jɛ thil mi gak kɔn jɛ kuɛ yɛ duer tur kuɛ yɛ rɔ kɔn jɛ. Cɛ dee pär gak lɔ dee duer tur ba gak kuɛ jɛ duer tur dee pär gak lɔ kuɛ duer tur. Duer tur kuɛ yɛ dee pär gak jɛ lɔrɔ. Cɛ mi ji̱ bi na wä rɛ thil mi ka kɔn kɛ kuɛ ji̱. So ji̱n nɛ wä ba yi kɔ. Ci ni luɔt ɛ ŋa̱c ciɛ ŋän dee ŋa̱c jɛ raan ci kuɔk ni wä bɛ ben bɛ ŋän bɛ jiɔ jiɛ ŋa̱k bɛ kuɔth ni ŋa̱c yɛ dee luɔ̱ŋ kuëk ɔ raan kuɔk ŋän cɛ gua̱n na yɛ cop. Ŋa̱c mi bɛ gak kɛ raan lam ŋän dee ŋa̱c ci ŋän dee mär kuɔth yɛn dee tɔ gak ŋä kɛ Rebeka gat bɛ lɛ Rebeka jɛn ŋu bɛ gak Rebeka mɔ kä Rebeka nyimaar ŋu wa gak kɔn jɛ kä ta̱k tuŋ kel ŋun jɛ. Guɛk ta̱k tuŋ kel ŋun jɛ ŋu ba gak kɔn jɛ guɛk. Ɛŋu ba gak kɔn ɛ South Sudan kä South Sudan länɛ comedy dɛ. Whether jɛn tɛnɛ kɛ Jubɛ bɛ support länɛ comedy dɛ. Thilɛ mi naŋ jɛ kä politic ɛ wur mi gɔaa mi länɛ comedy dɛ mi tɛn lɔc länɛ nyin tɛn kɔn tɛn lɔc nath. Banɛ jɛ follow kä bɛ follow ba follow ŋa kuɔ ram mi länɛ nyin mi länɛ comedy. Cäŋ tɛnɛ kɛ ni South Sudan thil mi gak kɛ jɛ kɛ woo länɛ nyin kɛ länɛ bɛ survive länɛ comedy dɛ go̱o̱n bi lɔc na tɛth. A ram mi dee rɔ pär ji̱n ji̱ pany kuethni lɔr kä kɛ ŋän ɛ cäŋ mi tɛkɛ Jubɛ dee pär kuethni ŋu kuethni jɛ mɔ. Gak kɛ ji̱ kɛ woo lät nuɔrɛ jiɛk. Mi ci nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ lɛ jiɛk ca dee mɛr gak kɛ ji̱ ji̱ ram ɔ. Gak kɛ Taban kɛ ɣöö Taban kɔn a kɛ näk nuɔ̱ɔ̱rä. Gak kɛ wuri ca lo̱k ar kɛ lo̱k ar kɛ lo̱k näk nuɔ̱ɔ̱rä. Gak kɛ duɔ̱ɔ̱k guëë duɔ̱ɔ̱k guëë näk nuɔ̱ɔ̱rä jɛ ɛ jɛ number one worst enemy kä nuɔ̱ɔ̱rä. Gak kɛ ko̱o̱r ko̱o̱r tɛrɛ ni nak kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Gak kɛ wuri ca tut kɛ gal tut kɛ tɛrɛ ni nak kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Gak kɛ ŋuɔ̱n mɛ cu tɛrɛ ni nak kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ Riek Gai Kok tɛrɛ ni kɔn nak kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Gak kɛ ji̱ kɛ wä tɛm lɛri kɛ ŋämɛ kuŋ a ɣam. Mi thilɛ mɛ ɣam ŋä thilɛ mɛ gak kɛ ji̱. Gak ji̱ ti kui̱ kuɔn tɛ̈r mi ji̱ ri wä nyuur kä Nairobi rɔ pɛ nyuur guäthdu kä nyuur kä Egypt ta̱a̱ ŋuc ji̱. Kɛ ci wä but cä ti kɛl ɛ ŋa ta̱a̱ ŋuc ji̱ mi lo̱o̱k kä ji̱. Lo̱o̱k ni ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ but nɛnɛ kä lo̱o̱k nuɔ̱ɔ̱rä bi lɔ. Mi näk nuɔ̱ɔ̱rä bi lɔ. Mi ciɛ ŋa nuɔ̱ɔ̱rä jiäk bi lɔ. Mɔ ɛŋa kɛ thäm, mɔ ɛŋa kɛ thäm. Cɛ mi ni kä jɛ kɛ rɛp. Kä wä na. Gɔaa, cɛ la tɛth luaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ canɛ ruacdan ɛn ca lat gua̱th ca liŋ diɛ cɛ la very clear. Cuŋ kɔn kɛnɛ kɔn ko̱k kɔn Nuɛri. Ci dee tɛr kɛ ram mi la Nuɛr, mi lɛn Nuɛri kɛ. Kɔn tɛr kɔn kɛnɛ di kɔn tin kua Nuɛr kua ilɛ kuak, ko ba Nuɛr ba jɛ näk kiɛ ba Nuɛr ba jakä thil lot. Jɛn daan tɛr kɔn kɛ jɛ. Ɛn banɛ jek ɛnɔ kɛ lɛr ti kɔ̱kiɛn bia tɛm mal.